ГӀуран беттан 29-чохь бевзаш боцчу наха Соьлжа-ГӀалахь шен цӀера дӀавигна Кабилов Ахьмад карийна бутт баьллачул тӀаьхьа полицехь. Герз лелор ду цунна бехке деш. Кабилов лаьцна 20 де даьлча, иза волу меттиг цуьнан нанна йийцина, ша Ахьмадан Ӏедало къастийна адвокат ю аьллачу цхьана зудчо. Цо хаийтина жима стаг Шайх-Мансуран кӀоштарчу полицин изоляторехь хилар, шо гергга хан тоха тарлуш цунна хилар а. Вадийна 20 де сов хан яьлча бен ца айдина ницкъахоша Кабиловна дуьхьал бехктакхам довха. Адамийн бакъонаш ларъечу «Мемориал» центро халахетарца хаийтина, иза волу меттиг шайна хиъначул тӀаьхьа цуьнан гергарчара шеца лелла юкъаро хӀинца ца леладо аьлла. Оцу бахьаница «Мемориална» хала ду Ӏедалхошка шайгара яьллачу харцонах жоп деха. Андреевская долина олучу Соьлжа-ГӀалин йистерчу юьртара вигинера Кабилов Ахьмад. Ши шо, пхи шо, 17 шераш хьалха иштта вигна доьза вайна ву цуьнан кхо ваша. Дийна волу цхьа ваша набахтехь еха хан текхна, цул тӀаьхьа Оьрсийчуьра ведда веха Европехь. Нохчийчуьрчу футболан «Ахьмад» клубера ведда форвард, тӀелатархо Мбенг Аблай. И хаам бакъбина клубан коьртачу тренера Талалаев Андрейс. Мбенг хаттар алар а доцуш, кеманна а хиъна, дӀавахана Африке. Суна цул тӀаьхьа иза гина вац, аьлла Талалаевс. «Ахьмад» клубан спортдиректора Газаев Руслана бинчу хаамца, клубо ФИФА цхьаьнакхетаралле арз хьажийна Мбенг клубера вадар хьокъехь. Ставрополь-махкарчу Пятигорск-гӀалин кхеле хьажийна цигахь мэр лаьттинчу Травнев Леван дуьхьал айдина бехктакхам довха. Оьрсийчоьнан инарла прокуратурин Къилбаседа Кавказан а, Къилба Кавказан а федералан гонех урхалла дечу декъо яржийначу информацино бахарехь, хьаькамаллехь Ӏийначо жил Ӏаламна зе дина 600 эзар сов соьмалла. Травневна низамо кхачош долу таӀзар дарал совнах, прокуроро дехна кхеле, гӀалина цо дина аьлла къастийна зе меттахӀоттош, 6 миллион гергга сом тӀехьарчор.